Madona! Aia! Mola, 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 Virgi, mola col freno! Piega, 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 vai, vai! Oh, dove vai? Dove vai, Tommy? Piegala, piegala!